Pacovi oveliki. Jedno dete pojeo pacov. Ako ne možete preporučiti neko mjesto za vegetarijance. Za vegetarijance? Vegetarijance. Što je od to? Mi ne jedemo meso. Ne idete meso? Ne idete meso? Kako na noga stojite? Ja vam preporučujem što dalje od mene. Odbij, Slatona, odbij! Ja sam Živko i Slobodan, polu poljoprivrednik, polu čovek koji su mi isterali iz elektronske industrije. Evo mi sad kažete koliko... Dosta. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoćeš, hvala. Jako je dobra. Hvala. A žurio sam. Pa gdje se žuri toliko priloži? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Neki o svojoj uopće ne brinu. Ja sad prvi put vidim tu rupu. Prvi put sam tu. A zašto niste prije bili? Pa ne moram je. Pa boli me noga. Hoš vidjeti kakva je moja noga? Ne.